Aprangsi kado go panas me karbi song dora down hosme kardom pipajir poilo kardom itivet kaning ye dam jelam theke la pohelo non lom hur ke chudut mate MLA Bidyasing Engleng Aphan ke karbi anglong media tum insight theket karbi anglong reporter tum insight theket pusi pidang tum karbi ara tum ke changju la puson de la si la puson bang ke la ka changju ke abang ke matha dun apu aklong ke pale dam un e dat hajibot atheke Bidyasing Engleng MLA Aphan Kangsai je tum ke media tumle Kangsai je tum kali lake karbi richu tum sai po lapen ke karbi richu tum sonda taksi karbi anglong arat kithi kiding atum lapen ke texture organization atum hula tum si insai ji lapen ke pinang news long tame klang ponang lo pinang la local news long tame klang ponang lo mate karbi anglong along MLA Aphan Kangsai je Aphan ke karbi richu tum si claim pon bom lo siding pon bom lo lapen ke Bidyasing Engleng phan tame hang pon lo Kangsai je Aphan lapen ke innovate Kangsai ji ke chok che lapen ba heni ta dunai ji polam tame klang lo asi non mat karbi richu tum tame Kangsai ke pathir tong thek thi la ke bang heni ke du chom avelang insai ji plona ba hinda dur pena ji pupen ajoksi karbi richu tum ta duklip tai pu lasi karbi anglo media atum reporter tum le Bidyasing Engleng phan ke Kangsai ji kali lapen Kangsai ji aja kong hobe lake karbi anglong richu hoi karbi anglong richu tum pen joksi insai ji lapen karbi anglong kithi keding tum ba amethang political party ke jara pet asong tum pen tame insai thai ji lasi ithebe dalam ke lapen karbi anglong reporter media tum le Kangsai ji ke kali